Sebutlah ke jaku, aku deka ninga. Sapa ti nyebut aku nya? Tuhan. Okey, deka ninga. Sida ari serega, ya, deka ngampun dosa sida lalu ngasuh menua sida kaya baru. Sebut leka jaku, deka ngasuh menua sida kaya baru. Aku deka ngemata ke endur tu lalu besedia deka ninga ke semua sampi ti disebut ditu. Wow! Peratika leka jaku nya. Aram kitai macha nya begulai. Aku deka ninga sida ari serega lalu ngampun dosa sida, ngeraika menua sida baru. Okey, translation lama tu, uh, baru tu ngeraika. Translation lama kitai tu Ngayaka. Wow. Ngasuh kitai nya kaya baru. Amen. Amen. Wow, perati ke leka jaku nya. Now, empat iti utai ke disebut aku ditu. Okay. Demalam lebuh aku uh, berandau enggau Krisen. Aku madah ke tang enda ingat sebut aku. Okay. Krisen padah ngagai bishop aku ka preaching poin iya pagi tu. Okay. Okay. Dinga utai tu. Keterubah iya enti kitai deka meda revival nyadi. Enti kitai deka meda utai ti besai nyadi. Ya. Iya nya sebut leka jaku besampi. Amin. Sebut ku inggar agi, besampi. Besampi nyadi ke kunchi. Kena kitai muka pintu serega. Nego ati apai. Amin. Ba kerja rasul. Kerja rasul bab ti ke-1. Sida besampi. Sepuluh hari sida besampi. Lebuh sida iya besampi, nama utai ti nyadi? Di iya ke ditemu kitai hari Pentikos. Okey, hari Pentikos. Lalu nya mega ngepun ngemunka gerija ti keterubah tumbuh. Sebut leka jaku, gerija ti keterubah tumbuh. Amin. Lebuh kitai besampi, Kitai masuk ngagai hadirat Tuhan. Kitai masuk ngagai hadirat Tuhan. Lebuh kitai besampi di dalam hadirat Tuhan, kitai ngemaruhka diri. Lebuh kitai besampi, ya, kitai ngemaruhka diri. Kedua, kitai nguduska diri. Amin. Laban Tuhan kudus, kitai kudus di dalam pengasih Iya. Lebuh kitai besampi, Roh Kudus Tuhan bekereja. Nya ti nyadi ba kereja rasul. Ya, ba kereja rasul. Sepuluh hari sida iya spend time besampi ngagai upper room. Sida iya besampi. Lalu nama utai ti nyadi? Revival nyadi. Amin. Kitai pechaya revival ka nyadi ba bansa enggau menua kitai. We do believe that revival will come to our people, to our land. Amen. We take our rightful place as his children. Yes, he download his, he download his heartbeat to us on the first day. Tuhan meri lalu madah ngagai kitai nama isi ati iya ngagai kitai. But what we do about that? We declare yes, but we continue to ask. Kitai terus besampi, kitai terus minta. Nama kebuah kitai terus besampi? Nama kebuah kitai terus uh, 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 minta? Dinga utai tu. Dunya tu dunya pemetang. Runding ba dunya pemetang tu dibalut ulih petara pemetang. Dini kitai meda nya? Kereja Rasul bab ti keempat baris keempat. Kereja Rasul bab ti keempat baris ke empat. Runding dibalut Petang ulih Petara ti jai ba dunya tu. Runding sapa? Runding orang ti bedau nemu Tuhan. Runding sapa? Runding sida ti agi bediperintah oleh kuasa pemetang. Runding sapa? Sita sida ti diperintah kuasa pemetang, rumah di dalam rumah jil kuasa pemetang. Ulih sampi kitai ngelepaska sida iya. Ulih sampi nama utai nutup runding sida iya, utai nya tebuka. Amen. Amen. Nama utai tebuka? Okey, runding sida iya tebuka. Tu mega disebut ulih kisah ba Kereja Rasul 3 ayat 14. Indah enti sida iya macha Bible. Okey, sida iya macha Bible tang sida iya enda nemu reti. Aku rindu ba translation baru. Ya, translation uh, blur runding sida ya. Ya, enda nemu utai leka jaku dia blur. Ya. Yes, baca buka ngagai Bible enti enda nemu. Kerja Rasul 3:14. Nya leka jaku Tuhan nyebut. Runding dunya ti ikat. Runding dunya dibalut. Runding du, ru, dunya blur. Enda nemu utai. Ni ti ke betul enggau salah. Tang lebuh maya kitai besampi. Lebuh maya kitai besampi. Dinga tu. Tuhan muka runding, Tuhan muka jaku laut pengertian sida iya. Amen. Lalu ngasuh sida iya nemu Jesus meh jalai, Jesus meh pemedal, Jesus meh pengidup. Lalu semua orang kuat dipecah, dialahka. Amen. Amen. Roh pemati dialahka. Dini kitai meda nya? Kerja Rasul 12 ayat kelima. Okey, baca ayat ke-14 tu. Teng Hmm. Okey. Kena translationnya? Nak betul. Okey. No. Translation uji baca English kita. Okey, jelas lagi. Okey, leka jaku ba eh, Kerja Rasul 12 ayat kelima. Okey, Kerja Rasul 12 ayat kelima. Leka jaku dia madah dinga nama utai ke benung nyadi dia. Okey. Nembiak Tuhan masuk jil. Nembiak Tuhan masuk jil. Ba uh, ba Kerja Rasul bab ti ke 12. Ya, Kerja Rasul bab ti ke 12 ayat yang kelima. Nembiak Tuhan dia masuk jil. Siapa nama ya? Siapa nama ya? Ingat lagi lah. Siapa nama ya? Peter. Okey, Peter masuk jil. Lalu mayanya nganti aja hukum bunuh. Nganti aja hukum bunuh. Tang lebuh nembiak Tuhan besampi. Okey. Aram kita maca begulai. Satu, dua, tiga. Lebuh Peter benuang ditutup dalam rumah jil. Raban eklesia bebenal amat besampi ke iya ngagai Allah Taala. Nama reti leka jaku bebenal? Bamat amat. Sida iya bebenal. Sida iya enda kechul-kechul besampi. Sida iya lebuh sebut besampi enda nyebut dalih. Padah ngurus piak nadai jaku dalih. Okey. Padah enggau inggal agi ngai kena ninga nama reti jaku dalih. Sapa enda nemu jaku dalih uji sebut setiri ke jari. Nemu magang? Okey, enggau inggal agi. Nadai jaku dalih. Amin. Tu diatu pagi tu kita udah confess udah ngaku nadai jaku dalih. Reti jaku nya hari tiga penuh nol tu kena kita besampi. Ha? Oh, malam tu ke, malam tu berami kita berapa hari malam tu. Amin. Yes. Wow. Pada agi nadai jaku daliah. Amin. Nya arti leka jaku besampi bamat amat. Amin. Besampi bamat amat. Lebuh kita besampi, nama utai dipeda kita ditu? Lebuh kita besampi, sampi kita nya ulih nyelamatka pengidup. Halo. Nya alai pagi tu kitai deka besampi ke sida apai sapit sebilik. Ya, kitai enda nemu nama utai ti nyadi. Nyuka sampal sida sebilik iya. Kena utai bansa nya, uchu, menantu, kena isi dian, anak kena isi dian. Okey, kitai besampi secara gereja. Amin. Awakka Tuhan penyel, penyel, nyadika penyelamat, nyelamat, ngelindung, nyaga kitai. Sapa nama Tuhan? Ime Noel, Tuhan ngau kitai.